Соловьев Алексей Прокопьевич Күндүл крестьянское хаһайыстыба ыһыты хортуоппуй баһаана тиэкэлэн турабыт. Манна оскуола түөрт кылааһын кытта детсад коллектива кэлэн үлэлии сылдьар. Татьяна Алексеевна, төһө элбэх куулу бүгүн оҥордугут? Ой, бүгүн уопсайа биһиги хаһы биэни? Уончаны кыайбат. Биэс. Уончаны кыайбат. Үүнүүтэ уопсайынан хайда эбити бааһынабыт? Мөлтөөх, бээһэ күнү быһа сылдьаммыт уопсайа 11. Уопсай бу бары төрдү алты сылдьаҥыт. Сэттиэ этигит да? Чередуйдаан сылдьабын. Бүгүн хаһы оҥордугут? Бүгүн эбиэккэ дылы икки алта куус. Баһы баланча. Күн хас куулу оҥордугут Таня? Биһи бу Таанньыскалан холбоон икки куулу оҥордубут эбиэт. Онтон бээһэ хаһы оҥорбуккут? Бэһэ биһи. Биһи да. Уопсай үүнүүтэ хайдаай хортуоска үүнүүтэ? Нормально. Только хорохтор кырабаайлар. Кырабаайлар да. Хас кылааска үлэлиһиджаахтый билигин? Төрдө түөрт класс. Түөрт класс. Сайын ханна сылдьыбыккыный? Хоох ханна да дьуотаҥ. Дьиэҕэр маамар көмөлөстүн. Хатырыкка. Эн туу кэпсиир. Бүгүн хас куулу оҥордун? Үс куулу оҥордут Барикалын. Барикалын иккиэн да. Элбэҕи оҥорбуккут. Дьэ, үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт өссө даҕаны. Дорооболорун. Эбиэттии кэлэн олороҕут да? Бүгүн хас куулу оҥордугутуй? Шурика. Хас куулу оҥордуҥ бүгүн? Эбиэт иннинэ он иккини оҥордубут бары. Онтон бэҕэһээ төһөнү оҥорбуккутуй? Бэһэ да. Бэһэ уонна Үс куул да. Мин да, оҕодоҕум да. Хаһы булан, хаһы булан өлүү Хаһы да. 12 уон бэһэ, 12 тиз бүгүн 11. Хөп. Уоттар үлэ хамнас хайдаа. Баран иһэр үүнүүтэ куһаҕан. Оҕолор сылдьаллара маҥнайгы күннэр буолан үчүгэйдэр. Бары үчүгэйдик кэлэн кыра кылааста хэдистэр бары почти бары бааллар. Справкалаах оҕолор аҕыйах. Бүгүн иккис күн. Бүгүн иккис күнбүт. Төһө кул оҥордугут эбиэккэ дылы? Эбиэккэ дылы аҕыс кул оҥордубут. Бэһэ? Бэһэ уопсай үрдүк оҥорбуппут. Хайдаай бүгүн? Үчүгэйдик баран иһэр. Оҕолоруттан биир оҕом суох, оннааҕылар бааллар. Матрена Семеновна? Аттан хин хортуоппуй элбэҕэ буоллар үчүгэй буолута. Оҕолорум бары бааллар? Бааллар. Үлэҕэ тиэс илиилэр баҕаларбыт.